Teman-teman, kita akan menyaksikan truk carry ini yang akan mengkeruk pasir yang akan dikeruk oleh ekskavator Beko. Nah, ini ekskavator ini teman-teman. Ekskavator Yigong. Oke, kita akan memulainya. Oke, akan dibantu dengan ekskavator kecil ini untuk mengindahkan pemandangan kita. Oke, teman-teman, kita akan menghidupkan ekskavatornya. Kita akan mengkeruk pasir, masukkan ke dalam truk oleng. Apa tu hendak kan? Aduh. Apa ada beruang?
Oke teman-teman, cukup karena truknya udah penuh. Kita akan nggak akan gerak lagi ya.